Thaib lawv muaj cov lab ne tuaj ntxhua khaub ncaws zoo no thiab no lawm. Tab tom tuaj txog tuaj ntxhua khaub ncaws. No muaj wb lub lab, no muaj wb lub lab no wb lub tsheb puas rog rau ua no caj npom tau, ua npom tau plab puav tas li. Wb los kho npom tau, tag no hu lawv tuaj kho plab npom tau ces tuaj ntxhua khaub ncaws, hnav khaub ncaws tau ob vas thiv no tsis tau ntxhua li. Tuaj ntxhua, ntxhua ib zaug no 70 npaj. Cov ntxhua, ces lub cov ziab cov tim no, lawv ua no ces nkaus lawv yeej qhib 24 xuab moos, lawv muaj koob thaij ces lawv tsis muaj qhov kaw los ces lawv qhib 24 xuab moos li. Qhia tias kom txhob muab tej no pov nyiaj rau ub no pov hauv. Yus muaj, tej zaum muaj scan cais los.